qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula menuntut ilmu itu wajib atas setiap orang muslim. Dalam riwayat wa muslimah, muslim kan untuk laki-laki, muslimah perempuan. Jadi semuaan mukallaf baik laki ataupun perempuan wajib menuntut ilmu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan, barang siapa menjalani akan sebuah jalan, yaltamisu fihi ilman, mencari ia padanya, pada jalan itu, ilman akan ilmu. Jadi inya berjalan, tujuannya hendak menuntut ilmu. Nah, napa balasannya? Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, niscaya mempermudah oleh Allah baginya akan suatu jalan kepada surga. وإلى أرواحهم جميع المؤلف في كتب الله وسلام قرآن كتب هذا الدرس أحمد بن زين الحبشي ثم الأرواحي أحمد بن عمر الشاطبي وصولهم وفرائهم والمنتسبين إليه متعلقين بهم أجمعين. أن الله يعني درجات في الجنة ينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصياتهم وكراماتهم وحمنا بحمده في الدين والآخرة بنية أن الله تعالى وعليكم وتعالى العارفين لنا في الدين وعلي والتأويل ويهدينا إلى سبيل السبيل وعلي السبيل وقت موسى وطلع وفخر وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين يوم الدين يا كرام الله صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير، النفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير، ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. الصيد والذبائح. الصيد والذبائح, binatang buruan, wadzabaih, dan binatang sembelihan. Jadi as-sayd dalam bahasa Arab itu masdar, tetapi maknanya apa? Maf'ul, isim maf'ul. Maka jadi di sini as-saydu wal masid. Sayd itu adalah binatang buruan, binatang yang diburu. Wadzabaih jam'u dhabihatin bimakna madbuhah, dan dhabaih jamak dari dhabihah dengan makna madbuhah, binatang sembelihan atau binatang yang disembelih. Alhasil kita insyaallah malam ini akan membahas tentang binatang buruan dan binatang sembelihan. Kapan binatang tersebut menjadi hak milik kita? Ya kah, binatang buruan kapan menjadi hak milik kita, kayak apa caranya? Nah, ini akan dibahas di bab ini. Kemudian hewan apa saja atau bagaimana cara menyembelih
hewan jinak ataupun hewan yang liar yang tidak jinak, kayak apa caranya, siapa yang menyembelih, dan pakai alat apa, itulah. Nah ini penting sekali apa bab ini, ya, as-sayd wad-dhabaih. Ma yumlaku bihi as-sayd. Nah, sesuatu yang dimiliki dengannya akan binatang buruan. Yumlaku as-saydu bi ibtali mana'atihi qasdan. Dimiliki binatang buruan itu dengan menghilangkan kekuatannya, biibtali mana'atihi, dengan menghilangkan kekuatannya, qasdan, dengan maksud tujuan atau dengan niat. Contoh menghilangkan kekuatan binatang tersebut, kadabtin biyadin, seperti ujar orang Banjar, mengikuti memakai tangan. Bahasa Indonesianya apa? Ini memegang, ya kah? Mengacak ujar orang Banjar, memegang dengan tangan, menangkap dengan tangan. Nah, apabila ada binatang itu di alam liar, lalu kita tangkap, kita kacak, ya kan? Walau ujar ulama hendak meitihi benar, meminandui benar, inyang ini apa burung kah, punya burung apa misalnya meitihi benar aja, maka dengan itu inya memiliki binatang tersebut. Nah, tentu tadi amunnya di alam liar, artinya kada ketahuan di hutan kan, misalnya kada ketahuan ampunnya siapa, punya burung orang dalam sangkar dikacak, lain pula. Nah ini jasiden, binatang buruan dapat dimiliki dengan menghilangkan kekuatannya, seperti memegang, menangkap dengan tangan kita, babtin biyadin. Wa illam yaqsid tamallukahu, sekalipun ia tidak bermaksud memilikinya, menangkap benar aja. Hatta law akhadahu, sehingga jikalau ia memegangnya, ya, mengambilnya, liyanzura ilaihi, agar ia memandang, agar ia melihat kepadanya, kepada itu binatang, mallakahu, niscaya ia memilikinya. Ini mallakahu jadi apa? Jadi jawab, niscaya ia memilikinya. Sekadar ia ambil benar aja, ia memiliki. Nah, contoh lain misalnya wa katadfifin wa izmanin. Kalau izman yaitu melumpuhkan, ya. Kalau tadfif wa katadfifin wa izman. Kalau izman sebenarnya melumpuhkan. Tadfif mirip jalan izman, ya, melumpuhkan. Nah itu juga apa? Dianggap apabila orang dapat melihat binatang lalu dilumpuhkannya, maka binatang tersebut dimilikinya, karena binatang tersebut apabila sudah lumpuh kehilangan kekuatan. Wa wuqu'ihi fima nusiba lahu, dan termasuknya pada sesuatu yang dipasangnya, atau pada perangkap yang dipasangnya. Nah, ya kah, misalnya orang berburu lalu inya memasang perangkap, sekalinya tercabur binatang buruan tersebut di dalam perangkapnya, maka binatang tersebut menjadi hak miliknya. Nah, sama halnya lawan orang misalnya iwak, ya kah, merengge. Nah, asal aja jangan dihiga jala orang menjala dihiganya merengge.
buntus jala orang kalau masuk kodenya lain ulang nih. Seandainya merengge misalnya di sungai biasa nih, pasangnya rengge, malam angkatnya atau malam kayaknya masang besukan diangkatnya rengge tersebut banyak, misalnya masuk di situ iwak itu kecebah intinya. Binatang buruan mintu juga, binatang buruan seandainya di hutan masang perangkap sekalinya masuk ke situ, apa misalnya rusa kah misalnya, misalnya apakah binatang nang liar dah di hutan, maka binatang tersebut menjadi miliknya. Sama. Wa iljaihi limadhikin, dan memburunya ke tempat yang sempit, memburunya ke tempat yang sempit, bihaitsu la yanfalitu minhuma, dengan sekiranya tidak dapat lari ia daripada keduanya. Jadi berarti kembali kepada perangkap dan kepada tempat yang sempit. Dia ada binatang buruan, lalu beristilah di beraknya dan diarahkannya ke tempat yang sekiranya binatang tadi kada kau buka lagi, maka dengan itu inya memiliki binatang tersebut. Nah ini kisah orang berburu lah, ini kisah orang berburu. Tapi tadi menghilangkan kekuatan binatang tersebut dengan kehendak, dengan tujuan, dengan maksud. Sehingga kalau seandainya di sini Sidin menyebutkan keluar dengan tujuan dan maksud, kalau seandainya ada binatang kemudian masuk ke dalam hak miliknya, seperti misalnya masuk ke kandang rumah, ya, atau misalnya masuk ke dalam rumahnya, kalau pang misalnya jendela rumahnya bukaan, atau misalnya di jamban kan, misalnya masuk lewat jamban situ, misalnya burung lewat masuk situ. Nah, apakah dengan masuknya binatang ke rumah kita itu kita memiliki binatang tersebut? Jawabannya tidak. Kenapa? Karena burung tadi masuk sorongan, bukan dengan kehendak kita. Karena itu jasiden kharaja bihi ma law waqa'a ittifaqan fi milkihi, keluar dengannya dengan qasad, kehendak, jikalau masuk ia secara kebetulan di dalam miliknya. Fala yamlikuhu, makanya kada memilikinya. Tetapi dengan inya masuk ke kepemilikannya, lakin yasiru ahaqqa bihi min ghairihi, akan tetapi jadilah inya lebih berhak dengan itu binatang dari orang lain, karena binatang tersebut sudah masuk ke kediamannya atau ke tempat wilayahnya. Sehingga kalau seandainya ada orang lain menangkap binatang tersebut, sedangkan binatang tadi di dalam wilayah orang lain, orang yang menangkap itulah yang memilikinya, tetapi ia berdosa. Kenapa? Karena menangkap dari jin orang. Itu jadi bayamlikuhul ghairu bi akhdhihi ma'al ismi. Nah, maka memiliki akan itu binatang oleh orang lain dengan menangkapnya, tapi ma'al ismi, serta berdosa. Tapi berdosa Pak, itu ma'al ismi. Nah jadi tahu sudah kita binatang buruan, nah kayak apa cara memilikinya, dengan menghilangkan kekuatan binatang tersebut. Kayak apa? Kapan dianggapkan apa? Kita sudah menghilangkan kekuatannya dengan cara menangkap suteng, atau memasang perangkap, atau kita dapat melumpuhkannya, atau kita berak sampai ke tempat yang sempit, kada kau lagi nyebukah, maka dengan itu kita memiliki binatang buruan. Baik. Pertanyaannya sudah dikacaknya lalu lapas, apakah kepemilikannya hilang? Amun seandainya binatang tersebut sudah ditangkap lalu lapas atau dilapas istilah, maka kada hilang kepemilikan orang tersebut.
Sidin wala yazulul milku anhu bin filatihi wala bi irsalihi, dan tidak hilang kepemilikan daripadanya bin filatihi dengan terlepasnya apa binatang tersebut, wala bi irsalihi, dan tidak pula dengan melepaskannya. Binatang dikacaknya itu dilepasnya. Dengan melepas itu bukan berarti hilang kepemilikannya. Kecuali yang dalam kasus orang memasang perangkap, ya kah? Atau rengge, ya kan tadi semata-mata ini masuk perangkap itu sudah apa? Sudah dimiliki. Sekalinya si binatang tadi berhasil kabur, dibungkasnya perangkap tadi, pasang perangkap tapi kada kuat. Maka kalau seandainya binatang tersebut dapat kabur dari perangkap yang dipasang yang kada kuat tadi, maka dengan itu putuslah apa kepemilikannya. Insiden bin filatihi la yazulul milku anhu bin filatihi, nomor 1 di bawah malam yakun bi qat'ihi manusibalahu, selama tidak ada ya dengan memutusnya binatang tangkapan dari binatang buruan akan perangkap yang dipasang. Apabila perangkap yang dipasang tadi dibungkasnya, maka hilanglah kepemilikan dari binatang tersebut. Nah, adapun binatang nabi istilah dilapas tadi, lamun ditangkap oleh orang lain dan orang lain tadi pinandu ini si fulan ini ampun orang lain ini ampun kita ini, maka inya wajib membulikakan ke pemiliknya. Karena itunya wayal zamu man akhadahu raddahu, lazim bagi orang yang mengambilnya membulikakannya, lazim. Kadang nang mintut sudah dilapas ampunnya juga, berarti nya menghilangkan kepemilikan dari binatang tersebut. Burung kah misalnya, lapasnya pada sangkarnya, tetap amun seandainya kita pinandu nih gitu siapa bulikakan. Melapas bandar aja kadang memberikan efek bahwa kepemilikan dari binatang tersebut telah hilang dari pemiliknya. Nah kecuali minto, nah ampun tadi sambil melapas sambil berpender, siapa yang mengambil binatang ini aku halalakan. Nah karena itu jisin illa in qala, kecuali jikalau ia berkata nah ampun binatang tadi wa huwa mutlaqut tasarruf, dan ia orang yang mutlaqut tasarruf ini balik berakal, kada mahjur alaih inda irsalihi, ketika melepasnya apa aja abahtuhu liman ya'khudhuhu, aku halalakan binatang ini untuk orang yang menangkapnya. Nah fayahillu li akhidhihi aklahu atau akluhu, maka halal bagi orang yang menangkapnya memakannya. Tapi kada boleh dibariakan ke lain, karena kata-kata yang melapas tadi aku halalkan bagi orang yang mengambil. Jadi inya hanya boleh memakan gasan inya sorong, la it'amu ghairihi, tidak memberi makan orang lain. Ulang illa iyalahu, kecuali keluarganya, namun anak bininya diberi makaninya kalau bapak aja. Falahumul aklu minhu, maka bagi mereka memakan daripadanya. Cukup sekedar memakan, amunnya dijual belikannya ada sah
wala yanfudu tasarrufuhu fihi, tidak sah tasarrufnya atau penggunaannya fihi pada itu binatang. Artinya mau dijual beliakannya kada sah, jadinya boleh makan aja. Ento mun mintu pang jar, munnya misalnya musim banjir, banyak benar nang semalam nang bunyinya nang sampai ke kartak sini banjir macam-macam orang dapatan aja, ada nila dan apa-apakah lapasan hukumnya itu sait juga kah sait zahirnya itu tak gitu orang lain. Kenapa? Karena pelaporannya kenapa banyak keramba yang bungkas ya kan? Banyak keramba yang kehilangan apa? Kehilangan iwak. Bapang napa hukumnya mengambil tuh tentu nang ihtiyat lah, jangan diambil karena kemungkinan besar itu gitu orang lain itu dari keramba orang. Payahnya ini ya kah makan dulu aja betakon hukumnya apa? Unsur dimakan dulu lagi betakon lah. Itu pang kita ini padahal teorinya tuh ilmu dulu aja amal. Kalau ragu-ragu maka kembali ya kan kita ragu-ragu saat mengambil nggak hukumnya halal kah haram tinggalkan ya lah ragu-ragu aja lebih baik kembali buat dong parut dulu kanyang sudah ya takut apa hukumnya aja. Menhati-hati tadi ini tupang ya kalah. Cuma kan kita kada tahu itu gitu kurang kadakah biainihi adalah dengan bendanya dengan khususnya itu gitu siapa kada tahu kita. Kalau bina dasar iwak nila nang bakas di sungai ya kalah, maka selama ada syubhat hukumnya apa? Halal. Nang kayak duit pemerintah juga ya kah? Napa hukumnya jar ambil jar mbah kisahnya duit pemerintah bercampur lah hasilnya hasil pajak dari apa macam-macam, bahkan ada nang pajak diskotik, ada pajak nang tempat pelacuran ya itu. Kenapa hukum ambil duit dari pemerintah? Munnya guru tah ada namanya insentif, munnya rakyat biasa ada namanya BLT. Apa hukumnya? Syubhat. Padakan halal benar jelas saja sudah bercampur. Padakan haram kita kada tahu apakah itu asalnya dari apa? Dari barang nang haram, dari duit nang haram atau kada. Maka itu ngarannya apa? Syubhat tentunya itu dihindari. Ya Nabi al-halal bayyin wal haram bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Ya Nabi nang halal jelas saja, nang haram jelas saja. Nah, nang di tengah-tengah keduanya ini ada nang ngarannya perkara nang syubhat nang samar. La ya'lamuhunna katsirun minan nas. Banyak orang nang kada tahu lawan syubhat. Tapi jar Nabi famanit taqash syubhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi. Siapa yang menghindari syubhat maka orang itu ya kah telah menyelamatkan agamanya. Selama nang syubhat itu ya kah sesuatu nang syubhat jaka kawa dihindari. Cuma ulun ingat ujar peguruan dah jisilin ambil jisilin dana pemerintah tuh punya kada kita nang ambil kemana anunya alirannya saya pulang dah. Nah, kemudian napa hukumnya ya, napa hukumnya mengambil anak binatang buruan ya kah? Ini paling nyaman masalah binatang buruan ini kan tengalih sedikit lah istilah buruk. Ini kayak seorang nang menangguk iwak aja dah
Biasanya musim banjir atau kalau iwak kerecetan halus-halus. Kan anak iwak. Nah, anak binatang apa hukumnya? Nah, ya sudah. Walau sadal walad wa kana makulan lam yata'ayyan irsal. Dan jikalau ia ya memburu anak binatang dan adalah ia dapat dimakan, tidak wajib melepasnya, bahkan boleh baginya menyembelihnya. Ini masalah binatang buruan. Berarti misalnya anak kambing, anak sapi, anak kijang misalnya, tangkap aja hanyar berumur sebulan 2 bulan, halus mana lagi, cuma anak ditangkap, boleh dimakan, ambil aja sih. Kada papa ikam sembelih. Tetapi lamun dibalik, kalau seandainya induk dari binatang ditangkap dan amun kita ambil, kita tahan, kita takutan atas anaknya itu bisa mati anaknya amun induknya ditahan, maka wajib melapas si induk. Nah, itu lau khafa ala waladihi minal mauti lau habasahu wajib al-irsal. Jikalau takut atas anaknya, anak binatang buruan, minal mauti daripada mati, lau habasahu jikalau ia tahan, apalagi inya sembelih misalnya, anak binatang tadi kada kawa mandiri lagi daripada apa? Daripada induknya, masih proses bertumbuh menyusu lagi nya, bertumbuh dengan induknya diambil ditahan, bisa mati anak binatang tadi, wajib al-irsal, wajib melepaskannya, wajib. Nah, itu. Ini ibarat kitabnya kita baca baru tuh mundur baru tuh anulah. Nah, habis masalah binatang buruan. Nah, arkanul dzabhi. Nah, sekarang kita masuk kepada rukun-rukun penyembelihan. Arkanul dzabhi bimakna al-indibah. Nah, rukun-rukun zabahnya dengan makna penyembelihan, indibah itu menyembelih. Berapa rukunnya? Arba'atun, 4. Yang pertama dzabhun, menyembelih, ya kah? Hadang dulu arba'atun kah salah satu enggak? Arba'ah. Ya. Dzabhun ini menyembelih mencakup aja bagi an-nahar. Ya kah? Waqat li ghairil maqduri alaih, dan membunuh hewan yang liar yang tidak mampu, tidak dapat ditaklukkan atasnya. Waqat li ghairil maqduri alaih. Ini gitu. Inya binatang tuh ada disembelih dengan cara yang kita ketahui ya lah, yaitu dengan dibaringkan, itu disembelih. Tapi amunnya onta biasanya menyembelihnya itu bahasa Arabnya kada digarani dabah kada, tetapi nahar. Semacam menyembelih juga, tapi onta tersebut disembelih dalam keadaan berdiri dan ditusuk dari bawah lehernya sini. Dari bawah leher sini ditusuk itu sembelih, ngarannya nahar. Dan itu nang sunnahnya. Itu dalam surah apa? Dalam surah Al-Kautsar, inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar. Ada wadhbah, ada wanhar. Artinya apa? Sembelihan dia menyembelih onta dengan cara berdiri, ditusuk dari bawah lehernya. Nahar. Nah itu jasidin kalimat dzabah mencakup nahar dan membunuh binatang yang tidak dapat ditaklukkan.
amunnya membunuh binatang tidak dapat ditaklukkan, yakni bisa ada kalanya dengan panah, ada kalanya dengan hewan, ya, hewan yang terlatih, misalnya anjing atau binatang buas lain, atau misalnya burung. Itu ngarannya apa? Kena di sini ada dibahas. Ya, apabila kita hendak menyembelih binatang nang kawa ditaklukakan nang kayak apa caranya, atau hendak mengendalikan binatang nang kada kawa dikendalikan kayak apa caranya, memburunya atau membunuhnya kayak apa. Baik, ala kulli hal. Nah, yang pertama dulu. Jadi rukun menyembelih itu jasidin yang pertama adalah dabah, menyembelih. Rukun yang kedua wadabihun, dan orang yang menyembelih. Jadi menyembelihnya orang yang menyembelih. Yang ketiga apa? Madbuh, zabih. Nah, di sini zabihnya kada, ya kan? Nah, kalau ada yang cetakan nang kayak ini ada bahun zabih alah itu kurang sebutnya zabih itu sembahan sebutnya. Wadabihun, dan binatang yang disembelih. Tiga, yang keempat wa alatun, dan alat. Nah, jadi di sini setiap rukun akan dikupas sidin nang kayak apa caranya. Nang pertama kayak apa cara menyembelih. Nang kedua siapa nang berhak menyembelih. Nang ketiga ya kah binatang nang disembelih. Kemudian yang keempat alatnya, memakai alat apa. Baik. Nah, jasiden adzabah. Dzabhul hayawanil maqduri alaihi qat'u hulqumihi wa marihi. Menyembelih binatang yang dapat ditaklukkan, arti binatang nang kau ditaklukkan nang jinak, nang kaya sapi, kambing, ayam, itu ngarannya hayawan makdur alaih, artinya jinak, mampu ditaklukkan. Kayak apa caranya? Qat'u hulqumihi wa marihi, memotong saluran napasnya dan saluran makanannya. Jadi hulqum majron nafas, artinya saluran pernapasan. Mari itu saluran makanan. Kedua-duanya ini harus putus ketika menyembelih binatang. Nah, adapun dua urat yang di samping, amun seandainya manusia biasanya tah amunnya sarikan kancang urat bulu ya, ya kah? Sini sebuting bahasa Arabnya wadaj, al-wadajain. Adapun memotong dua urat leher yang kencang tersebut yang ada di samping higa-higane karena al-wadajain, itu hukumnya sunnah dalam mazhab Syafi'i. Jadi nang wajib dipotong hulqum dan mari, saluran pernapasan, saluran makanan. Adapun memotong dua urat leher yang kencang dari helaman pada manusia tadi, punyanya orang sarik kelihatan, ya kan, di sini nak kencang. Itu sunnah apa? Dipotong. Sunnah dipotong. Tetapi kalau madhab Imam Malik, kalau kada salah madhab Imam Malik, di madhab tersebut mewajibkan memotong dua urat tersebut, dua urat leher tadi. Karena itu kita hendak keluar daripada khilaf, maka keempat urat tersebut ya kah dipotong habis. Napa empat tadi? Dua nang wajib, dua nang sunnah. Dua nang wajib tadi hulqum dan mari, nang sunnah wadjid. Tama. Qat'u hulqumihi wa marihi. Dan harus habis ini, ya kah? Hulqum dan mari tadi pastikan habis, perasaan jangan bertinggal sebahagian daripada
daripada apa hulkum dan mariknya ada lagi sedikit kada pagat jangan pagat akan bujur-bujur nang salurannya tu deh. Naam. Qad uhul qawmihi wa marihi. Ini amun seandainya binatang jinak. Nah, amun seandainya kada jinak bang, misalnya dijelasin wadabahu ghairihi, dan menyembelih selainnya, artinya selain binatang nang jinak, qatluhu bi ayyi mahal, membunuhnya di tempat manapun, qatluhu bi ayyi mahal, maka di mana aja kena sekenanya, amunnya kena sudah maka apa? Nah halal sudah tuh, menyinya langsung mati tah, qatluhu bi ayyi mahal gitu. Tapi ada syaratnya menyembelih ini. Jadi wasyartuhu al-qasdu, dan syaratnya niat. Baik niat ainnya, ain itu aja kita ikungannya, awil jinsi atau jenisnya, bil fi'li. Napa maksudnya jangan karena di sini disebutkan sini. Ya. Tadi disyaratkan menyembelih tadi harus berniat. Sehingga kalau seandainya ada lading gugur, saking landapnya lading dari gugur kena di leher kambing, langsung pagat leher kambing dari Allah alam kayak apa gini anunya, landapnya ladingnya. Nah, atau misalnya ada lading ya kah nang tukang penyembelihan nih toleh ke sebelah mitih sekalinya jar kambing deh lambat beneng ini jar ya kan bergerak sorongon nih ya, nah digarakakannya kepalanya ya. Maka mati binatang tadi, maka hukumnya haram, jadi bangkainya. Kenapa? Kada ada niat. Ya kan dua kasus tersebut, ya kan ladingnya gugur sorongan karena di kambing langsung pagat hukum lon marinya sekaligus, biar pagat langsung tetap lupa bangkai. Atau misalnya tadi kambingnya nang berjalan sorok, jarang pang inilah. Nang masuk akal tuh kalau seandainya orang perusahaan menyembelih pakai mesin. Ya kan kambing atau sapi diikat, ya kan anunya ladingnya pandakan ya berjalan apa kambing atau sapi tadi. Nah di situ mau ngini nang kasus ngini tadi ya kan kambing bergerak sorongon lalu mati jadi bangkainya. Namun seandainya kada diniatakan oleh orang yang menggiling mesin tadi. Tapi kalau seandainya kambing tadi jar dasar bujur ada tukang tungguinya, tapi nya menyembelihnya memakai alat. Apa hukumnya? Itu rasanya pernah ulun membaca kajian ulama kontemporer sekarang nang memadahkan sah aja selama ada qasad di situ, qasad menyembelih. Ada qasad menyembelih. Ini kan yang penting qasad niat dan terputus hulkum dan mariknya. Masalah alatnya pakai apa itu ada masalah yang penting tajam, karena di sini ada syarat alatnya itu harus tajam. Ala kulli hal kajian kontemporer zaman sekarang, karena itu amunnya orang skala besar dalam perusahaan maka perlu mesin, ada kesembelihannya. Nah, pendapat hukumnya seandainya bil qasdi dengan niat ya kan, maka itu bisa halal. Nah.
Mun itu Bang, lamun seandainya inya menawak sesuatu dilemparnya sakannya batu, sakalinya binatang, kayak binatang nang kada terkendali adalah atau misalnya inya melihat segerombolan binatang lalu inya panah kena salah satunya, kenapa hukumnya halal, kada bangkai, la yahrum. Jadi tadi dikiranya itu batu, sakalinya binatang. Atau inya menawak barang aja nang mana kan yang ditawaknya, dilemparnya pakai panah. Ada gerombolan binatang misalnya dipanahnya salah satunya, kena salah satunya, maka apa? Itu hukumnya apa? Halal, bukan bangkai. Ini disebutkan sidin di dalam la in ramahu dhannahu hajaran aw ra'a sirban. Ra'a sirban artinya melihat gerombolan binatang fa asaba wahidatan aw qasada wahidatan fa asaba ghaira, atau inya menuju ya kan itu ada binatang dua ikong betatai sebuting lamak sebuting anu kuros nang disasarnya nang lamak sakalinya meliung panah tadi ke ke binatang nang koros, napa hukumnya la yahrum, kada haram. Arti kada haram halal, arti halal boleh dimakan. Kenapa? Walaupun inya kada mengkosot air, kembali ke atas tadi, tapi inya mengkosot jenis. Nah, kemudian orang yang menyembelih tadi adakah syaratnya? Ada sekalinya. Nah, di sini syaratul dzabih kaunuhu musliman au kitabiyan tahillu munakahatu. Syarat orang yang menyembelih keadaannya muslim. Jadi harus orang Islam yang menyembelih. Au kitabiyan tahillu munakahatu, atau kitabi ini jadi kita ahlu kitab Yahudi dan Nasrani, ahlu kitab tahillu munakahatuhu, yang halal menikahinya. Atau yang menyembelih tadi Yahudi atau Nasrani tapi halal dikawini. Lamun kada halal dikawini kada sah sembelihannya. Ini amun ditarik jauh benar kisah perkawinan beda agama jadinya. Jadi kapan Yahudi dan Nasrani itu boleh dikawini sehingga kita hukumi sembelihannya itu sah untuk dimakan? Kalaupun kita makan misalnya di daerah mana, di wadah kita sini mayoritas muslim di Kalimantan Selatan tadi, bukan ke daerah Sumatera kan misalnya, ke Sulawesi situ kan misalnya, orang Nasrani itu tujuan orang Nasrani tadi ininya sapinya halal. Oh, tahu di mana halal? Ini kasih sudah kami sembelih. Bolehkah dimakan? Kadang. Jadi sembelihan orang non muslim itu sah kalau seandainya inya boleh dikawini. Nah, dalam madhab kita, madhab Syafi'i, wallahu a'lam, madhab yang lain, kalau kita lakian hendak lawan orang nang non muslim itu masih ada lagi celahnya. Tapi kalau seandainya bebiniannya nang muslimah, lakiannya nang kitabi Nasrani atau Yahudi, kada boleh, kada ada celah sama sekali. Jadi dulu hukum beda nikah beda agama, nah, mun bebiniannya nang muslimah, lakiannya nang non muslim, kada ada celah. Haram. Tapi kalau seandainya lakiannya non muslim, biniannya non muslim, ada celah. Yang penting cukup syarat. Kalau agama Nasrani, biniannya nih syaratnya yaitu bahwa kita tahu pada tuannya atau nenek moyangnya masuk ke dalam agama tersebut, agama Nasrani, sebelum kebangkitan Nabi SAW.
Berarti Nasrani ini tercatat mana nasabnya, sehingga sampai ke pendatuan awal ditarik ke atas, mereka sudah masuk ke agama Nasrani sebelum kebangkitan Rasulullah. Kira-kira adalah orang non muslim Nasrani di Indonesia yang nasabnya tercatat sampai ke atas dan diketahui nenek moyangnya itu masuk agama Nasrani sebelum Rasulullah dibangkitkan. Pinanya kan ada. Karena itu menikah dengan non muslim yang ada di Indonesia walau agamanya Nasrani kada sah menurut madhab Syafi'iyah. Wallahu alam madhab yang lain, wallahu alam. Madhab kita disyaratkan harus tahu bahwa nenek moyangnya ke atas masuk agama Nasrani sebelum kebangkitan Rasulullah SAW. Beda lawan Yahudi. Amun Yahudi syaratnya minta wadah madhab kita lah. Un Yahudi ya kebiliannya Yahudi nang penting kita kada tahu bahwa pendatuannya itu masuk agama Yahudi setelah Rasulullah bangkit. Nah ini tuh nyaman sedikit. Nang penting kita kada tahu bahwa nenek moyangnya itu masuk Islam, masuk agama Yahudi sebelum kebangkitan, sesudah kebangkitan Nabi. Nah, jadi amunnya di Yahudi amunnya nikah lawan Yahudi apa aja kita tekendor sedikit. Tetapi kalau di masalah Nasrani tadi, ya kan, maka itu ketat dalam madhab Syafi'i. Nah, sehingga kembali ke masalah kita, masalah menyembelih binatang. Sehingga kalau seandainya kita datang ke daerah orang lain lalu ampun warung tadi non muslim, lalu nyebab padah nih binatang nih jar sapi nih kerendang pulang ngarannya, ya kah ini halal ginya. Halalnya kenapa jadi halal? Sudah besar beleh takut nih siapa nang nyembelih. Aku ada bisi pegawai aja, pegawainya muslim, ada apa-apa. Tapi kalau seandainya inya lah Pak menyembelih sorong, maka kada halal sembelihannya, walaupun inya beleh. Nah, ini hati-hati makan nih. Di luar ada kita sini, alhamdulillah mayoritas lah Pak muslim. Sebuting. Yang kedua, kalau di wadah kita jarak jopang nih ada. Amun di Hadramaut situ ya kah ayam itu sunnah. Ayam itu jarang ada, ayam nang bujur nang ada di Hadramaut itu jarang ada. Ayam kampungnya biasanya menjadi toko-toko tuh gitu nuka. Ada kalinya ayam Saudi, ada ayam Brazili. Ayam Saudi itu artinya diimpor dari Saudi, dari Arab Saudi. Ini jelas aja nih di Saudi banyak orang Islam. Tapi amunnya Brazili tadi diimpor dari mana? Dari Brazil. Maka murah harganya. Kenapa hukumnya gini? Maka ulun mancak makan deh. Nah, ini payah banget gini. Ini asal murah aja. Dari Brazili deh. Nah ini kan masalahnya kita kada tahu ya kalau ya kah kada tahu kalau siapa nang nyembelih. Ujar guru kita, amun seandainya kamu kada tahu kada usah tapi dianya makan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu alam dahulu jar wallahu alam. Di rubat nih, rubat dari ulun kada alum di rubat jadi kada wani juga. Mengutip aja ada kesahan bahasa ya di rubat dari itu jar bakasnya jar ada makanannya tuh menunya tuh ayam maka terancak aja baharinya sekalinya ya ayamnya ini ayam Brazil padahal tempo Habib Salim Syatiri hidup mesti ada mungkin kan orang nang al-alimul allamah itu kada tahu dihukum tak kalinya kan
ada orang kulit hitam nih, orang anu nih, Afrika nih, menyoal lawan Habib Salim. Habib Salim misalnya, pian biasanya memberi makani kami ayam napa Brazil gini, napa hukumnya? Itu aja takut. Gara-gara ada orang membetakun itu ya, kehendak orang Afrika kan ganti akan panglawan ayam Saudi, kan jelas halalnya deh. Sekalinya apa? Gara-gara ada betakun itu, mulai detik itu jangan ampih makan ayam diribat. Ya kan? Jadi namanya mungkin dinilai soal adab kalau perguruan model kayak kada paham di hukum kalau lah. Lalu ampih makan ayam diribat ya berapa tahun jadi itu hanya bebulik pulang dah makan ayam dah. Kenapa ditukarakan ayam apa? Ayam Brazil. Atau ala kulli hal. Lalu ayam amunnya diimpor dari suatu negara, kalau seandainya di negara itu masih ada orang Islamnya dan berkemungkinan orang Islam tersebut yang menyembelih, maka hukumnya halal. Berkemungkinan bahwasanya masih ada orang Islam dan orang Islam itu yang menyembelih masih halal lagi Pak. Ada itu tah, gitu tah. Tapi amunnya nang penyanyataan tadi kita nang datang ke mana? Ke rumah makan gak deh. Jadi ampun yang ini non muslim bebadah disembelih, siapa nang nyembelih tak? Punyanya bisa pegawai atau apa? Alhamdulillah. Kan non muslim seandainya inya nang nyembelih ya ayam kan misalnya ayam nyembelih sorongnya, maka apa? Pada sah kita memakan karena tadi Nasrani yang ada di Indonesia kurang lebihnya punya kada seberataan, kebanyakannya kada halal dikawin. Kenapa? Karena nasabnya kita kada tahu. Nasabnya kita kada tahu. Apabila kedatuannya masuk ke agama Nasrani, pintu tah. Nah, wa tuzadu fi ghairil maqduri alaihi kaunuhu basiran, dan ditambahkan pada hewan yang liar. Ghairil maqdur alaih tidak dapat ditaklukkan, hewan yang liar. Kaunuhu basiran, keadaannya melihat. Nah, walau bil quwwah. Jadi amun hendak berburu jar binatang nang apa kada kau ditaklukakan tadi nang berburu tadi harus bisa melihat nang kayaknya hendak memanah misalnya atau handaki suatu binatang seandainya kada melihat ya kan, seandainya kada melihat nang kayak maka disyaratkan harus melihat walaupun pakai telinga peka benar di situ burung jar arahnya sudutnya sekian ya kan, kada kawan harus ini bujur-bujur melihat kaunuhu basiran. Nah kemudian nih syaratul dzabih ini terpanjang sedikit ya kan, ini syaratul dzabih karena kita baca berkaitan lawan hewan yang disembelih, kapan binatang yang disembelih tersebut kau disembelih. Nah kena dibahas panjang lebar di sini ya kah, diantaranya wadah kita narancak benar namun ada binatang nang ditabrak orang ya kah, nah jatah puluh begarak lagi sembelih bismillahirrahmanirrahim sah katakah yang akan dibahas di pengajian yang akan datang. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Baca sedikit bang. Risalah Jami'. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Qala wal jumu'atu fardu 'ainin 'ala kulli muslimin dzakarin hurrin hadirin bila 'udhrin syar'i kal maradi wal matar. Dan bermula Jumat itu hukumnya fardu 'ain. Fardu 'ain atas siapa? Ala kulli muslimin, atas setiap muslim.
tentu muslim balik berakal, ya. Zakarin, laki-laki, hurrin, yang merdeka, hadirin, yang mukim di suatu kampung, bila udrin syar'i, tanpa halangan syariat. Kal maradi wal matar, seperti sakit dan hujan. Nah, ini hendak diterangkan ini panjang banget ini. Intinya sembahyang Jumat ini hukumnya fardu ain untuk setiap muslim laki-laki. Keluar dari muslim laki-laki, amunnya seandainya perempuan kada wajib ini berjumat, cuma amunnya hadir sahaja. Nang kayak apa di Haramain misalnya di Mekah dan Madinah, kepingin umpat sembahyang Jumat. Ibab orangnya di muka ada di muka hotel sembahyangan lah, bukan bebinian banyak. Boleh aja kah? Boleh. Sah aja kah? Sah. Tapi kada wajib. Nang fardu ain ini napa? Lalakian. Jadi munnya lalakian anu kada sembahyang Jumat, itu lain lelakian. Jadi amunnya apa? Amunnya lelakian itu sembahyang Jumat. Ada itu sahih dalam hadis bahwasanya Rasulullah SAW pernah disiden aku bercita-cita benar disiden bahwa aku hendak apa aja kita operasi kah di sekeliling Madinah. Kalau seandainya kadapatanku disiden ada nang kada sembahyang Jumat, aku bakar rumahnya. Niscaya aku bakar rumahnya. Sin kada nang salang mengaku lagi, ayo sembayangan Jumat, tahu je sudah beratan hukumnya wajib fardu ain. Jadi jesides itu munnya ada nang sampai kada sembahyang Jumat, nang lain aja nang khutbah apa segala macam, aku hendak operasi. Lamun ada nang kada sembahyang Jumat, aku cucul rumahnya. Maka ini ancaman serius bagi orang nang kada sembahyang Jumat. Bahkan dalam hadis barang siapa nang kada sembahyang Jumat 3 kali berturut-turut tanpa halangan syariat, orang itu munafik murni. Jadi mau hendak melihat munafik nang asli loh, ya minuman kan nang asli nang cep badak ya Pak. Nah amunnya munafik nang asli hendak melihat ya kah orang nang meninggalkan salat Jumat 3 kali berturut-turut tanpa udzur syar'i, itulah orang munafik. Nah, jelas saja kah banyak badan nang kada berjumat jan ujar juga. Nah, jadi Jumat itu fardu ain atas setiap muslim laki-laki. Nah, merdeka mukim pun masalah merdeka ada lagi budak tuh. Nah, tapi atas setiap muslim laki-laki merdeka yang mukim, artinya yang ada di suatu daerah lebih dari 4 hari orang tuh sudah dihitung mukim. Inyak semalam itu kalau menjadi safar semalam, kapan seseorang itu dihitung masih musafir, kapan dihitung orang itu mukim. Amunnya seandainya orang itu tak ada di suatu tempat 4 hari bersih. 4 hari bersih itu artinya hari datang lawan hari bulik kada dihitung. 4 hari bersih di suatu tempat orang itu mukim, wajib mendirikan Jumat di tempat itu. Nah, seandainya kurang dari itu, maka orang itu masih dihitung musafir selama ini kada berniat bermukim di situ. Ya kan? Ini kita nih misalnya tulak ke Surabaya. Hari datang tuh hari Kamis. Cuma ini dalam hatinya sudah beetikot minto aku di Surabaya ini sampai Kamis dudik. Hanyar datang mukim, isuknya wajib Jumat. Kada menunggu 4 hari tadi kada. Nah, jadi niat mempengaruhi. Jadi seandainya kita hendak ke suatu daerah, harus diniatakan apa-apa. Ya kah? Harus diniatakan macam-macam. Ala kalau kembali ke masalah mukim. Nah,
ada pun kalau misalnya kita misalnya ke Jawa misalnya lah Surabaya, tulak hari Kamis, aku jar insya Allah sampai hari Selasa bulik. Berarti apabila di situ hari bersihnya itu Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, 4 hari, ya kan? Bersih hari Kamis dan hari Selasa kan dihitung karena itu hari Kamis kedatangannya, hari Selasa hari bulik. Nah, berarti di saat itu Kamis, tulak, Selasa bulik, mukib. Tapi kalau seandainya Senin ini bulik, berarti di Jawa tadi hari apa? Jumat, Sabtu, Ahad, 3 hari aja. Berarti kada mukib, kada wajib Jumat. Kada wajib Jumat. Sama? Ini kasus namun seandainya orangnya ada di tempat itu aja, kada kemana-mana. Ya kan? Ya di Jawa takut ulun ke Jawa guru jar seminggu kada boleh kolong kosor aja. Pian di mana gerang ke Jawa tuh? Ziarah keliling tuh musafir semingguan. Karena jam keliling. Ya kan, turun di Surabaya misalnya, hadir kemana ke Hal Solo kah misalnya, bulik lihat mana Jakarta, semingguan itu berkunjung aja tak? Kan ada kan lain mungkin, karena ini yang kita masalahkan begana di situ aja, mungkin ada tujuan di situ aja misalnya semingguan. Nah, maka orang ini apa? Dihitung mukim. Apabila orang itu mukim wajib Jumat. Tapi tadi bila udrin syar'i, tanpa halangan syariat. Kalau seandainya hari hujan, lambat, just hujan gede bisik, ya boleh lah. Ya kah, ambil jatah ya. Atau garing kah, misalnya cuma garing serius yang mengharuskan tayamum. Ada yang demam sedikit aja kada turun. Jumat lain pula. Itu alasan kada hadir sekolah misalnya. Guru izinnya nampak demam, Allah nah jadi kasih itu dulu. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اصحابه اجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه اهلنا وقرابتنا في ديننا مع القدر والثواب والذكر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصى. حسبنا الله عليه الوكيل، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم لا يغفر الذنوب إلا رب العالمين أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم لا يغفر الذنوب إلا رب العالمين أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم لا يغفر الذنوب إلا رب العالمين الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استغفر الله. صلي فرض العشاء 4 ركعات تستقبل القبلة إلى إمام الإحدى. الله أكبر أكبر سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بركات الصلوات الطيبات. السلام عليك يا نبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. وجبني وارفعني. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. يهني الخالي ورزقني يهدي وعادي. الله أكبر. الله أكبر. التحيات طيبات. السلام عليك يا نبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا محمد
إبراهيم السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله. اللهم انت السلام ومنك السلام منك يعود السلام حين ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا